Hambai, chwng tini Poddobil Block Cell Committee ni wngwi kaisa chini BDO sir ni thani deputation rimani. Ai chini BDO sir chwngno belai kaham response rikha. Hingke BDO sir no belai belai hambai. Muloto chwng tini o jaga o deputation rilaimani hinkhe, naidi chwng 2007 ni hoite tabuk swk jora prai 20 bochor jabot MGNREGA samung bai kutung. Hingke o jaga o chwng bigoto thangnai koyekta bochor Bharat borsho o Tripura ek number wngwi bo bibhinno rokom prize twi phaikha. Obo bo chini dara twino chwng kham khaimani bisingtwino sorkar ni bokhorok torkha ba bongni mwkhang chwng. Haphano chini je simito beton, obo bai chini songsar choliya. Karon chini songsaro wngliya hamani no char hoite pach jon borok tongo. Chini kisisa beton bai chini je buma bupha bwrwichwk bura borok rokno twi tonnani bwsa porinani. O rang bai chwng belai khai crisis o ma tongo. Aboni bagwi sorkar ni thani obono jotoni kaisa koimung. Chini beton no jahate market ni je droibyo mulyo bridhi onusare chwng choli mannani hai khe hinkhe chwngno rinani wngthung. Hinkhe chwng naidi bumung se chwng rega scheme bo chakri khai tong phano ba rega samung khlai tong phano oboni bade bo chwng sorkarni bibhinno prokolpo o samung ma khai. Jemon chwng election duty bo khlaio, bibhinno survey phaio, SPMG survey hoite suru khe onekta survey rogo chwng kam khaio. Jebhabe regular employee rok je samung khlai tongo, obo hai kheno chwng samung khlai ma tongo. Kintu chini dukhoni kokno sorkar uansugwi naiya, babwi naiya. Aboni bagwino bongni khunjuo kaham khe kandinani bagwi chwng tini muloto o jaga deputation khailai laio. Hingke chini je tini deputation khaitani pasta chini demand tongo. O demand rok wngkha, ek number o tongo regularization of all rega employees VB-G RAM-G under the state of Tripura, effective from their respective joining dates. Dui number o tongo increase salary with structure with marks VB-G RAM-G, MGNREGA and Panchayat Department sponsor scheme. Tin number o tongo increment increase from 3% to 5%. Char number point o tongo the retirement age limit of all MGNREGA, VB-G RAM-G employees should be fixed at a minimum of 65 years. Panch number o tongo provide financial benefit allowance when declare DA for government employees. Oborokno chini pasta je sorkarni thani sanmung, obono chwngno doti doti khlai, increase khlai rinani wngthung, obono chini sorkar mohon rokni jotoni slai kaham khlai koimung chini kha bai. Aswkno hambai. Block deputation tongo, block BDO tamo kok rikha nono? BDO belai kaham response rikha. Chini mono bo belai no ekdom kha phurjagwi no yachakha. Plus bo o jaga o tini chini obono DM sir no forward khainai ba sorkar o jeta high authority tongma joto department no bo rohornani hinwi chwngno gosi nahakha, hingke aboni bagwi chini BDO sir no belai belai hambai. Nini sinimung? Ang hingke Poddobil Block Cell Committee ni Secretary Sunil Debbarma, GS. নমস্কার। আমরা পদ্মবিল ব্লকে এমজিএনআরইজিএর তরফে আমরা সকল কর্মচারী, আমরা আজকে একটা ডেপুটেশন দিলাম বিডিও মহোদয়ের কাছে, পদ্মবিল ব্লকের বিডিও মহোদয়ের কাছে। ডেপুটেশনের মধ্যে আমাদের পাঁচটা ইম্পর্টেন্ট ডিমান্ড ছিল। ডিমান্ডগুলোর মধ্যে হয়েছে, একটা হচ্ছে রেগুলারাইজেশন করতে হবে আমাদের অল এমজিএনরেগা স্টাফকে, যারা যেই সময় জয়েনিং করেছিল সেই সময় পিরিয়ড থেকে। 2 নম্বর হলো আমাদের যেই স্যালারিটা আছে সেই স্যালারিটা ইনক্রিজ করতে হবে। 3 নম্বর হলো আমাদের যে ইনক্রিমেন্টটা আছে বছরে ইয়ারলি একটা 3% ইনক্রিমেন্ট, সেই ইনক্রিমেন্টটা 3% থেকে 5% করতে হবে। 4 নম্বর হলো রিটায়ারমেন্টের যে পলিসিটা আছে 60 বছর, এমজিএনআরইজি এবং ভিবিজি রামজির যে স্টাফ আছে তাদের 65 বছর করার জন্য আমরা ডিমান্ড করেছি। এবং 5 নম্বর হলো আমাদের যে ফিনান্সিয়াল একটা বেনিফিট দিয়ে যাতে গভর্নমেন্ট, সেই পাঁচটা বেনিফিট যাতে আমরা পাই। এই পাঁচটা ডিমান্ড নিয়ে আমরা বিডিও স্যারের কাছে, পদ্মবিল ব্লকের বিডিও স্যারের কাছে আজকে আমরা ডিমান্ড দিই এবং বিডিও স্যার আমাদের এই ডিমান্ডটা অ্যাকসেপ্ট করেছে এবং অ্যাকসেপ্ট করে উনি বলেছেন যে ওনার হাতে তো এই প্রসেসগুলো করার ক্ষমতা নেই। উনি আমাদেরকে আশ্বাস দিয়েছেন যে এই অ্যাপ্লিকেশনটা এবং এই ডিমান্ড ফর্মটা উনি ডিএম এর কাছে প্রস্তাবিত করবেন এবং ডিএম মহোদয় যা সিদ্ধান্ত নেওয়ার নেবেন। এইটুকুই আমাদের এখানে মানে বলার ছিল এবং আমরা বিডিও স্যারের কাছ থেকে ভালো একটা রেসপন্স।